Bene, inspiciamus leges residentiae perpetue hongkongensis. Videtur res complexa, et est vere sicut labyrinthus. Sed in medio huius labyrinthi non solo de regulas agitur, sed de re multo profundiore, de identitate, et qui tandem significat locum aliquem domum vocare. Quomo ergo hanc viam invenimus? Priusquam in leges ipsas ingridiamur Paulum consistamus hic. Hac est interrogatione fundamentalis. Quid facitut locus non sit tantum inscriptio in tabula, sed domus. Hac sententia personalis, scitote est cor totius systematis legalis, quod hodie exploraturis sumus. Ecce conspectus itineris nostri. Primo, de promissione fundamentali loquemur, deine regulam illam magnam de septem annis spectabimus, videbimus quid fiat cum res incerte fiunt, et inspiciemus aliquas fabules veras, antequam ad questionem ultimam perveniamus, quid est domus. Omne iter alicubi incipit. In hoc casu, principum est promissio permanendi. Hoc est fundamentum solidum super quod omnia alia edificantur, sine hoc nulla esset via. Et hac promissio non est verbum inventum. Est scripta in lapide ut ita dicam, in lege fundamentali hongkongensi. Sicut casus nuoca ling demonstravit, hoc non est alicit quod administratio dat aut aufert prolivitu. Est ius fundamentale, punctum certum a quo incipere. Ergo ad viam latam pervenimus, quam plurimi ambulant, quaestio septem annorum. Ac non est parva regula in margine, est ut dicunt regula aurea, criterium centrale quod fere omnia determinat. Sed septem annos, quid nam hoc actuo significat, non est satis tantum ad esse, lex utitur his verbis, plerum que residens, hoc multo plus est, significat Hongkongum esse locum ubi vita tua radices habet, est ne centrum vitae tue, antantum deversorium in via, magna est differentia. Haec sententia ex judicio vallejos rem perfecte capit. Caelum non animum mutavit. Potas iter facere, potes mundum videre, sed ubi est domus tua, ubi manet animus tuus. Lex hic agnoscit domum esse aliquid quod intus portamus, non solum locum ubi dormimus. Et ecce ipsa verba. Tongzhou chu gyogaung lienshe tienen. Paucissima signa sinica, sed habent pondus incredibile. Hac non est interpretatio, sunt verba ipsaque fundamentum tod vitarum et judiciorum sunt. Petra, ut ita dicam, super quam omnia stant, aut cadunt. Regula videtur simplex, non ne, sed vita raro est simplex. Quid ergo accidit cum tua definitione domus non congruit cum definitione gubernationis? Bene, tunc intramus in arena tribunalis pro registratione personarum. Hoc tribunal vide, est locus ubi lex abstracta et vita humana, sape confusa et inordinata, se inveniunt. Est locus ubi leges frigida cum fabulis calidis et humanis concurrunt. Et hic in his imaginibus videnus illam collisionem, ex una parte documentum legale, rigidum, formale, ex altera, epistula manuscripta, paene potes sintire affectus in atramento. Hoc est drama, ratio quae ordinem requirit, contra vitas humanas, quae scimus omnes sape sunt omnia preter ordinatas. Iam satis de theoria. Entremus in mundum realem. Nunc de vites veris et judicis veris loquimur. Hic est ubi lex non solum applicatur, sed probatur, extenditur, et indertandum paene frangitur a complexitate vitae humane. Lex amat lineas rectes et claras, sed vitae nostre,
sunt plene nodis, curvis, rebus inopinatis. Officium tribunalis non est simplicerite itaut non dicere, sad patienter hos nodos vitae solvere conari. Ecce exempulim nuptiae commoditatis. Hic lex debet inspicire alicit incredibilidissime personale. Non sufficit documentum matrimonio stendere. Iudex debet interrogare. Esne hoc verus amor cui fundamentum vitae est, anestantum fraus ad statum obtinendum. Quaestio difficilissima. Et complexitas non desinit. Est nepuer vere dependens apparentibus, quid de legibus nationalitatis. Est ne documentum itineres signum quod alicis tantum transit, an manere vult, et quae sunt illa vincula invisibilia, quae familiam ad unc locum ligant. Qualibet quaestio est quasi novus labyrinthus intra labyrinthum maiorem. Post omnes leges, omnia judicia, omnes fabulas, iter nostrum nos reducit ad initium. Reducit nos ad cor labyrinthi, ad illam questionem simplexem, sed immensam. Quid tandem domum definit? Irresponsumum est, quod nulla formula est, non est index quem potes complere. Lex debet discere non solum legere documenta, sed legere vitam humanam. Quisque casus est unicus, quia omni vita, omni fabula est unica. Ergo finimus cum questione, non responso. Lexi potest annos numerare, documenta inspicere, itinera sequi. Sed infidi, cum totam vitam hominis in manibus tenet, quid est illul unum parvum subtile indicium quod clamat hic pertineo, hic est domus. Hac quaestio est, quae atiam post judicium in silentio remanet.